Srangsalo beneficiary ni dal bidal manthai rwjakyani bagwi Hejamara RD block ni BDO bai malailaikha amchaini lukurok. Asalo agriculture department ni officers rok bai bo malaiwi kok salaikha village committee ni adongrokno khobwi amchaini tei kubun lukurok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai salrogo bo dal bidal jwngjalno rwgwi deputation yapharlaikha amchaini lukurok. Phiyaba srangsalo hwnkhe notice rwyawi deputation yapharlaikha amchaini lukurok. Tamoni hwnmale, haphangni kisachuk samung khlainairok lukurokni manthai soktai sokpaimani yagulo phano baithang eba buino rwmani bai a manthai kubun bororokni yago thangwi paio. Abono karwibo okra chakra randijwk samung tangwi manyairokno haphangni bwkhaktwi bata rwjago, phiyaba je borok a manthai manani nango a borok manya. Srangsalo a patimungno rwgwi Hejamara RD block ni BDO bai malaikha amchaini lukurok. Hambai, omono deputation to hinmaya, tang hinkhe without notice, notice sarano chwng tini phaikha. Phaimani karon khe abono last, mane previous year o chwng kwbangma deputation rikha. Chini kwbangma VC o problem, tei abono chwng borokno likhito rikha, point to point rikha, hai phano abo karjokari wngyani bagwi chini chwng teisa borokno remaining no hinai bono, aboni bagwino chwng tini prothom no chwng BDO chini RD block Hejamara bai chwng malaikha, malai chwng kok salaikha, hwnkhe kwbangma je somosya tongmani, suppose romdi, je common je scheme rok je phai tongmani, a scheme rok parani sadharon borok rok bonchito. Tangwi bonchito hwnkhe oro kisu borok tongo, borok a scheme no tlang tlangwi sadharon borok rokno borok abono pusogwi riya, borok lama dego phalo, hai khe ba borok simi naipai aptwi rok. Romni khwtwng phaikha 250 kg, 250 kg khwtwng kisu borok, koyekjon borok tlang thangkha, borok thangwi bagwi pailaikha hai se. Sadharon beneficiary rok abo maliya. Abono karwibo je nini batta, samajik batta je man tongmani, aborok je CPM ni amolo je 25 bosor, 30 bosor, 50 bosor wng tongnairok, manma kahaino, tabukni je sorkaro bahaino, a sorkarni kisu bororok, abo hai bororokno beneficiary select khai man paikha. Chini VC monitoring committee tongo, ADC bai approve wngjak, borokno deny khaiwi, a borokno borok select khaiwi ri tongkha hai se. Aboni bagwino chwng tini BDO no a kokno saka, omo belai khe chaya, actual je beneficiary borok maya wng tongo, abo mana nangnai. Aboni bagwi BDO gosika je immediate kaisa meeting nai, a meeting o somosto teisa jate proper tei smooth block jate run wngthun, aboni bagwino chwng tini ni deputation, deputation ya, chwng just tamnai notice, bina notice o chwng phaikha hai se. Tei abo simi ya, je kwbangma lama rok 1 bosor lai thangkha, tabukbo kam complete wngya. CC road khaimani, nini tamnai, nini yang brick soling tongo, nini box culvert tongo, 1-1.5 bosor wng thangkha, abo tabukbo complete wngya, nimno maner samung tamung aptwi rok wng tongo. Abono ni bagwino chwng tini sapaikha. Sudu BDO ni office ya, line department bo chwng hapkha, nini tamnai CDPO o, CDPO bo haino je 500 jona je quota phaimani, abo soi soi je beneficiary rok benefit wngna tongmani abo wngliya. Tai kaisa hwnkhe chwng tamo nukha je lai thanai 15 bosor, 20 bosor borok batta man tongkha, samajik batta, bura batta phano to bwrwichwk batta ba bibhinno batta, a borokni batta cancel wng paikha. Jekono karone borokno cancel khaikha. Phiya borokno review khainani kok tongmani chwng jephuru deputation ni phuru. Phiya ba borok tabuk jora abono continue khaiya, regular khaiya. Aboni bagwi chwng borokno swngkha, borok tabuk gosikha, abo aptwi jodi tong tongo hwnkhe borok abono teisa regular khainai. Tai tabuk bo VC o bwswk jora manwi tong, sabo sabo manwi tong, bo dhoroner batta manwi tong bo, aboni bo borok chwngno list ma rinai, abo chwng borokno sai kha. Jokhon block o koyekta kam cholio, onek somoyo local ni public ni complain phai phan mano. Abo ar India ekta democratic desh hisebe jotono no awaj tisanani odhikar. Ebong aro ang kuno borokno bada rimaya. Obosso deputation ni age notice na nango, pre-inform na nango, kintu notice kwrwi, tobu ang borokno, borokni deputation accept khaikha, karon as a democratic desh ang to kaisa functionary, ang kaisa chakor, abo democratic desh ni ang borokno na khaimaya. Borokni koyekta complain tongmani je public bo je kuno beneficiary panchayat theke selection wngya, Hwnkhe abo ang borokno kok rwkha je chwng abo jotoduk sombhob bwskang saptao development meeting khainai along with EM, minister, chini oroni je office bearer tongmani public representative rok bai chwng abo panchayat ni through teno. And in fact last jokhon chwng 25 tarik April lo meeting khaio regarding REGA proposal, abo bo ang sao je sob kisu proposal jate panchayat through twi phaithung. Abo panchayat, abo chini Panchayat Devolution Index hini kaisa index tongo. Aro mandatory, jemon age o chini oro tabuk prodhan kwrwi hinwi se, prodhan rok tong hwnkhe borokni baino soi baino cholio. Hwnkhe abo mandatory, panchayat ni hoite proposal ma phainai. Ar chini aro alada niyom tongo quorum ni, jodi elected body kwrwi hwnkhe bai quorum bai gram sabha ma khai, abo alada niyom tongo. Abo bai borok aro kintu panchayat hoite proposal ma phainai, a quorum no maintain khai proposal ma phainai. Next hwnkhe jemon bibhinno bibhinno kam rokno borok saka je borokno information kwrwi. Ano oroni office ni bar bar direction tongo je borokno information rwdi. Hoito mouth to mouth communication gap o borok information maya wngkhana. Karon abo chwng joto saimano ekjon, duijon, tinjon ni theke kok saka hwnkhe onek somoyo je kok samani abo onek ordek kwrwi wng thango. Onek abo borok aro information maya rok wng thangkhana. Abo bagwi teibo chwng tei waisa development meeting khainai borokno jate properly sensitize khainani bagwi. Karon chwng public bai cholio, public bai kam khaio, public rok saimaya khe to abo chini bo bertho ebong chwng jorok sombhob chesta khaio je borokno twino kam khainani. Kintu Abono karwibo aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi saka amchaio thangphai khlainani bagwi lama swnamjakmanirok sal kwdwkma jora laiwi tongo tabuk suk jora samung paiya hwnwi. Aboni bagwino lukurokni sanmung wngkha sabo sabo bata manwi tongo aborokni kaisa list swnamwi rwjaknani bagwi. Hejamarani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.